Khilijak Jaduni Khorang pandao haino hai jotono no lamsogo, khakhai jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi. Thanai pandao ang norokno kok rwi kwlangma tongo, haino hai khoroksa rwchapna kwrwng rokno tubui norok bwskango phunuknai hinwi nai, borokni kok lam rok sai khwna rwnai hinwi. Hinkhe ang norokno kok rwmani ba kok narwkkha. Haino hai tini chini studio o belai khe rwchapna kwrwngjwk sok paijak. Belai khe khorang kwtwi tam sasinai abo modo bai phano sui maya hinwi mano. Hwnkhe haste gwnangwi boni rwchapmung aswk khe khwnajagwi tongo. Tam sanai abo sabai, sai si sabai ya hai. Hwnkhe belai rwchapna kwrwngjwk phaidi bono chwng lamsok laiano bukhuk Bipasha Reang. Lamsogo bukhukno, bahai tong sagadi. Belai no kaham tong, nong se sabai ni rong bahai tong bai. Chwng bo iko hain ta nong bai malai teibo kaham wngkha ta. Hwnkhe pandao chwng puila no rwchapmung bai chenglaio ta. Hwnkhe nini rwchapmung bai no chwng kisa teisa bwkhano tongthok rwinai nalaiano hai diba. Hwnkhe nini nwng rwchapmani rwchapmungno tangsa rwchabwi khwna rw. Akondo. Rwchapmung chengkho sini swkang ang puilano chini khorangno ang belai kheno hambai yapharno muchungo. Tangwi hingka hingka khe tini ang je lukurokni bwskango tini ang tini sokpai mankha tei Kaitorno bo belai kheno hambai ma rwo. Tini kaham kwrwng khe ang nokni bwskango sokpai mankha o chini khorangni bisingtwi. Belai kheno hambai bai nono bo tini logi ri tongmani bagwi tei dadano bo logi song rimani bagwi. Akon tabuk puilao no rwchapmung tangsa rwchapano ha. O ani bwkha hwnmani. Abo eko rwchapmung compose khainai tei swinai wngkha wngko chini takhuk okra Da Sanjoy ni rwchapmung obo. Obono kisa tangsa tangni rwchabwi khwna rwmano no. O ani bwkha, ani bwkha, nono khatango. O ani bwkha, ani bwkha, nono khatango. Ano muani phnangkha, nini hamjakmung bai. Ano muani phnangkha, nini hamjakmung bai. O ani bwkha, ani bwkha, nono khatango. He, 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 he. Miling malang wngkha khapang, nono nukya. Hamjakmani kubui ma langma tong saka. Kwnwi malai halok boano bwkha rwano nini logiya. O ani bwkha, ani bwkha, nono khatango. Hambai. Belai khe hambai, aswk khwnatok rwchapmung. Tam sanai kokthai bo aswk khwnatok khwnatok. Hamjakmani rwchapmung khe ba khwnatogo no, saimano hai phano nini khuktwi hinkhe teibo khwnatogo ta. Hai abo je compose khainai tei je lyrics swinai, bono se belai kheno hambai mano, aswk naithotok khe swikha tei aswk khwnatotok khe compose khaimani bagwi. Borokno to hambai rinai no, aboni loge loge nwng aswk khwnatok khe rwchapkha, abono bo hambai ma rio. Hinkhe rwchapmung to khwnalaikha. Teibo bwskango chwng teibo khwnalainai, aboni bising bising kisa kokrok swnglaiyano ta. Tamoni hinkhe chini tabuk romdi nono hamjagwi tongnai rok, nini fans rok, nini kothoma rok saimanna muchungo hai diba. Khe borok bagwi kisa misa swnglaiyano hai diba. Khe puilano swngna muchungmani khe nwng buphuruni simi rwchapmung rok chengkha, Aborok kisa sai khna. Rwchapmung hapharo sokpaimani hingka hingkhe puila o ang okoni tisi sokpaio, kaisa 2008 o kaisa rwchapmungni competition wngmani aphuru, aphuru Little Champs wngmani aphuru, Tripura ni Kokborokni. Aphuru ang participate khaimani. Hingkhe aphuru ang second wngmani. Hingkhe aphuru hoiteno chengjakkha. Aphuru hoiteno rwchapmung chengjagwi thangkha. Haiphano cherai phuru rogo bo agi waisa wuisu just rwchapjago, haiphano aswk rogo wngya, but main chengjakmani hingkhe aphuru ni simi no ta. Chengjagwi thangkha. Hingkhe main ekdom pura turn namani hingkhe like tabuk 2010, 11, 12, aphuru simi hingkha hingkhe wngwi thangkha ta. Nwng agi rogo classical rok swrwngjak de? Swrwngkha, but ang swrwngbai sukliya. Ordek mordek ma swrwngkha ta abo. Haiphano to khorang khe to tai tam sasinai. Abo hai kheno ya. Hingkhe tei kaisa sungna muchungma hingkhe nwng je rwchapmani tabuk chwng khoroksa no phano nugwi rwchapya diba, rwchapna muchungya diba. Khe amo hai sabno nugwi nwng bwkhao muchungkha je ang bo hai khe rwchapna muchungo amo hai. Actually hingkha khe, omo hai rwchapnani muchungmani hingkha khe joto artist no mane yak tongo. Tangwi hingkha khe bongni rwchapmung mane kaisa mas khoroksa borokni hai ya. Je joto borok tongo mane Tripura ni wngthung, mane je Bollywood rwchapwi tongnai borok joto phano wngthung, bongni jotoni rwchapmung khwnai nang inspire wngmani. Haiphano ang tabuk Tripura tongmani ba, ang o tabuk Tripura ni singer rokni kok sachi mano. Belai kheno ano inspire khaimani hingkha khe Bai Surabhi ni rwchapmung. Je Bai Surabhi ni rwchapmung khwnakha hingkha khe mane ang tam sanani ang tei tongwi sima yangwi thango. Aske tongthogo, mane bini khorang khwnakha hingkha khe mane rwchapnani bagwi ang muchungo ta. Aw, abo to kubui kok no, tamni hingkhe chini bukhuk Surabhi ni to kwbangma no fan tongo, bono idol uansuknai kwbangma tongo. Aboni bising nwng bo wngkha. Ekdom, ekdom tam sanai. Tei kunu word se kwrwi abo. Do hingkhe tei kaisa sungna muchungmani khe. Chwng je rwchapmung rwchaplai tongo, he da. Hingkhe a rwchapmung rwchaplaimani bisingo kwbangma kebengmung rok phaimani je chini life o. Amo hai nini life rogo kebengmung rok pha phaikha? Kebengmung to phaikha. Kebengmung phaiya, kebeng mane kebeng phaijak no, haiphano tini kebengmung je kebengmani abono ang tini saliya. But je chubachu rinai ang bongni kok se sana muchungo. Je borok rokni bagwi ang tini aswk jora sokpaikha. Tang hingkha hingkha khe Tripura ni joto artist no mane je rwchabwi tongnai hapharo je tamnai, rwchabnai, mwsanai borok joto no ano chubakha. Borok jodi chubachu riya hingkha hingkha khe ang tini aswk jora sokpai manglak khamun. Amo khe jotono no, borok jotono no ang belai kheno bwkha bai khe hambai yapharna muchungo. Tei obviously Kaitor no to ang hambai ma rwo no, bini will kwrwi hingkha khe ang tini oro aswk sokpai glak khamun. Nini kok bo kubui no. Haiphano chubachu simi bai bo chwng aguk maya he da. Chubachu to mana nango no nango. Aboni loge loge nini sago tongna bo nango amo hai je. Hingkhe abo nini sago to kwbangma tongo talented ni. Kaitor hambai abo. Abo sai si paiya. Hingkhe kok to chwng salaiya no. Aboni bising bising rwchapmung haino hai khwnalai phinai. Nini rwchapmung to khwnatok khwnatok tongo. Abo tini pairi khwnabai maya phano je mansak khwnalailani hinwi uansuk laikha chwng. Rwchapmung khwnatokmani abo ang haino hai teisa sapiro je compose khainai tei je lyrics swinai borokno hambai ma rwo abo. Aw, abo to hambai ma rwnai no. Hingkhe aboni loge loge nini khorang bai rwchapjak hingkhe ba chwng teibo khwna muchungo ta. Hingkhe nai tongnai lukurok to naising tong khwna, buphuru rwchapno, buphuru rwchapno hinwi nai ano kutuk tongnai kha teisa khe. Do tangsa haino hai rwchapwi khwna rwgadi. Akon do tabuk ang tabuk rwchapano puila. Je puila ang rwchapmung hapharo phai ang je puila record khaimani je. Puila amono just thai simi no rwchapano. Abo rwchapmung swinai tei compose khainai wngkha wngko chini dadu. Dadu Biswadeb Koloi, je Chimlang hinwi sinijagwi tongo tabuk. Norok jotono si sini bai khena bono. Aw, Chimlang no to siniya khoroksa phano se kwrwi hinmano. Dadu Chimlang no ang belai kheno hambai ma rwo, bini o rwchapmung bo yapharkha ano puila o rwchapnani bagwi. Abono ang tabuk puila just thai simi rwchapano. O ani jaduyong, nwng ba bwswk hachalo, ano pogwi tongjakhwna. O ani jaduyong, nwng ba bwswk hachalo, ano pogwi tongjakhwna. o ani jaduyo. Hambai. Belai khwnathok rwchapmung. Belai kwtwi. Hambai. Hwnkhe rwchapmung khwnamani loge loge haino hai tei waisa kok sungphinani phaising thanglaiyano. Kok sungna muchungma khe amo hai. Nini to kwbangmano rwchapmung tongo saimano. Khe aboni bising amtwi film rogo toke rok amo hai rwchapjak rwchapmung rok to. Eko film toke rok rwchapmani to eko tabuk gobaino Da Manik bai rwchapmani tongo. Omono Asik eko agwi Imang 2. Asiki rwchapmung. Hwnkhe a rwchapmung rok kisa rwchabwi khwna rwdi ta. Akon ang just thai kisa rwchabwi khwna. Omo kwtangwi aswk nono khatang. O bwkha tangwi aswk nono nosa. Asiki, asiki, khaika koborano. Nini asiki, asiki, khaika koborano. Hambai. Belai hambai. A rwchapmung rok bo kwbangma lukurokno chajakgo, ang amo saimano. Tamni hwnkhe Da Manikno belai kheno hambai, o rwchapmungni bagwi. O rwchapmung hwnkhe sabo compose khai, sabo lyrics? Obo lyrics bai compose obo kwnwino oko Da Manikno khai obo. Music rwnai hwnkha hwnkhe chini Da Obi bai Da Topu. Chini takhuk Obi hwnkhe to sanani kok kwrwi. Nono guitar tamwi bo chubai tongo, aswk khwnathok khe. Belai kheno hambai, darano. Hwnkhe aboni bising bising tei haino hai kok sunglai phinai. Nini tam sanai, chwng saimano nono to kwbangmano borok chubakha hera. O je rwchapmung haparo phaitene. Haiphano je chwngno khoroksa lama phunukmani, puila je lama phunukmani rwchapmung phaising thanani bagwi, abo je dagimani, abo khe sabo nono dagikha? Actually, ani ama babu, borok ano belai kheno chubakha rwchapmungo. Ani ama bo belai kheno chubakha, tang tang hinkha khe agi ang cherai phuru na saimano tal, na saimano bono, haiphano ama belai kheno chubakha ano rwchapmung phuru, haiya, haiya hinwi dagi dagi bai khoni. Yang khe omono haikhe khaikhe sanai, omo o jaga hai wngya kho hinwi phwrwngwi phwrwngwi mane tubukha ta. Amo hai khwnawi belai khe kha kwchang, tamni hinkhe kwbang kuk parents rokno baksa baksa a jora rogo, mane, porinani no simi si kwbang kuk phunugo lama, hai da, hinkhe amo hai rogo phunukha nini parents rok no chubakha, belai khe nini parents rokno bo hambai yapharo je borok chubamani bisingtwi borok nono logi rwmani bisingtwi se tini chwng nwng bai malaio nini khorang rok aswk khwnatok khwnatok rwchapmung rok khwnai mano, hai diba? Hinkhe belai kheno ang blessed hinwi uansugo sak sakno, je ama babu hai, mane ang parents mankha. Tangwi hingkha khe bongni support tongmani bagwino ang tini aswk jora twi. Hingkha khe tei hingkha khe Mama Arun, je hasteni khoroksa belai kheno rwchapmung compose khainani kwrwng tei swinani kwrwng hinwi sinijagwi tongo. Mama bo jephru phano mane guide khaio, obono haikhe khaidi, haikhe khaidi hinwi phwrwngo. Tini borokni chubachu baino ang tini aswk. Hingkha khe actually sana thang khe gilama borokni list no tongo. Hingkhe ang jephru first first chengkha, aphuru ang tei khoroksa borokni bumung nana muchungo. Ang belai kheno a borokni thani tamo hwnani, swrwngmung mankha. Swrwngmung mankha. Hingkhe bono onek belai kheno chubachu rwkha. Tangwi hingkha khe ang agi aswk rwchapmungni mane, tamo hwnani aswk connection kwrwi. Haiphano chini agini CM Ranjit Debbarma, Sir Ranjit Debbarma bo belai kheno chubachu rwkha. O je o lama, o hapharo phainani bagwi ta. Tangwi bini chubachu baino ang je program rogo khaio ba rwchapnani, mane ang rwchabwio ta, boring kha khe rwchabwi. Haikheno chengjagwi thangba ani interest aste aste twrwk twrwk khe bangwi thangkha. Hingkhe ang belai kheno mane jotono no hambai ma rwo. Hingkhe tei kaisa kok swngna muchungma khai, nini ma bo de rwchap? Amani bo sok tongo rwchapnani, hingkhe nok rogo rwchabo ta. Abo nwng thaisingo je sai khna rwmani nini ma haikhe si rwchapdi, haikhe si rwchapdi ma. Nini kogo no sijak tongo je nini ma bo rwchabwi, rwchapna kwrwng hinwi sijak tong, tamni khe bwsajwk aswk rwchapna kwrwng khe buma bo kwrwng nung nani. Hai de ba. Hingkhe tei kaisa kok khe chwng chini family rokni support maya khe chwng je bwskango aguk tongma phano se bwkha thwi agukma hai ma tongo hai de ba. Hinkhe aswk kaham khe nono tam sanai, logi rikha nini parents rok. Abo belai khe ang tabukni parents baksa baksa je bujiya wng tongnai rokno bo sana muchungo je nini bwsani boni talent tongmano bo kisa naisik di, boni muchungmano bo naisik di haiya de ba. Abono. Hwnkhe hai phano ama babu o boliya je mane simi singing o focus khai di hamya mane lekha pora bai singing. O kwnwi manwi no focus khai di, akwino support khai duita manwi no mane borok ano guide khai aswk jora twi tubu. Ai, abono, mane, abo bo ya je sudo rwchapmung simi swrwng di himani kok ya ba jesphano je rwchapmung mwsamung nini thwngmung wngthon, tammung wngthon, jesphano ta. Abo simi swrwng di himani kok ya, abo simi bai bo chwng aguk maya. Chini thani je porimani je knowledge abo bo tongna nangnai je bwskango agukna hinkhe, haiya de ba hinkhe. Abo chwng, abo bo sana naiya je sudo abono simi naisik di, porina no khe ta naisik di himani kok ya. Abo bai mix khe no thanglaina nangnai a kokno salaimani kok se hinkhe. Tabuk maximum borok, maximum parents a jugo to tongmani je o rwchapmung rwchapmung tam khainai. Mane omo bai nini future bwswk thangnai. Mane o question rok bwswk phaio ta. Hai phano mane ang ani parents rokno belai kheno hambai ma rio ta. Je borok ano support khaikha aswk. Abono belai khe bujijaknai kok tongo, nini ma babuni thani bai swngjaknai tongo kwbangmano. Hinkhe kok to salainai no, aboni bising bising haino tai tangsa khwnatok khe rwchabwi khwna rwgra de. Tabuk rwchapmano, tabuk oko kwtal, abo belai kheno kwtal, amo oko se khaijak ko, rwchapmung tisajak ya kho, hai phano tisanai phai tongo nongni bagwi kwtal. Obo lyrics swinai wngkha Mama Arun, tei compose khainai bo Mama no. Bini o naithotok rwchapmung no bini hai khe tang rwchabwi manglak. Hai phano ang try khainai jeswk mansak ang rwchapnai do. Nwng rikhe ba umor logwi halok bowi ani logi. Nwng tongkhe ba rwkthar mama, sampili hai samo ani. Mokolo no siklaiwi, tongano achuklaiwi, bwkha bising kok sao, nono hamjago. Nwng rikhe ba umor logwi halok bowi ani logi. Changdodor boyaro tongthothok hapharo masing sajlani jora. Hachwkni khuribo holongni thuyamo bwkha kwnwi malailaio. Hai khe o jorao nini logi mankhe, samo tongkhe nwng khapang swrango. Nwng rikhe ba umor logwi halok bowi ani logi. Hambai. Aswk dakti paithama hai se mangsa, ang khe teibo rwchapmani nini naising tongo. Pai thang sio. Chini takhuk okra Arun Debbarmani rwchapmung khe to tam sanai boni composition rok tei boni kokthai rok belai kwtwk kwtwk, aswk khwnatok rwchapmung tam sanai abo sabaiya, bono sunani kokthai bai suimaya. Boni rwchapmung rok bwkhao nangnai kokthai rok. Abo chwng hai borok rok omo hai kokthai rokno bujinani pha si tugo. Aswk khe mane tam sanai kokthai thaini thaitham bai no kwbangma kok sai paima hai. He deba. Khe bono to belai chini takhuk okra Arun Debbarma no belai hambai ma yapharo takswk jora tei chini Kokborok rwchapmung no aswk khe tisai tongma bagwi tei nono bo hambai yapharo. Aswk khe rwchapmung kaham kaham rwchapwi chini Kokborok rwchapmung no tisai tongma bagwi. Hwnkhe belai kheno hambai mama no. Tangwi hwnka hwnka khe chukya bini rwchapmung no rwchapnani. Bo mane jeswk sa aswk rwchapwi se manya. Hai phano se bo tabuk jora phano chance rwi tongo, tabuk jora phano twi dului tongo. Mane chini bagwi no abo tangwi hwnka hwnka khe mane tamni chwng tongo rwch rwngya. Hai phano rwngya rwno je twi dului tongmani mama, ang bagwino belai kheno hambai ma rwo mama no. Bo twi duliya hwnka hwnkhe. Abo twi borok twi duliya khe sabo twi dulnai ba hai rw chwng. Chwng borokni chwrai hai si hai rw borok si chwngno lama phunuknai. Hinkhe borok lama phunukya khe chwng bwskango agong maya hai rw ba. Hinkhe borokno to chwng hambai rwi hambai rw pai maya hai na. Hinkhe aboni bising bising kok khaini tei thaini thaitham swnglainai nono. Tei kaisa swngna muchungmani hinkhe nwng rwchapmani bising bising tak tam khai tongo rwchapmani loge tei? Ang tabuk kaisa oko tabuk ang intern khai tongo, oko Agartala Government Medical College GBP Hospital o. O, hinkhe ba khoroksa tam sanai doctor no hinjak sinai mla. Wngya kho, just training choli tong kho ta. Hinkhe training ni pore no wngnai. Hinkhe abo bai baksa no hinjak sinai hinkhe abo doctor rok hinkhe to kwbangma ma porio kubun chini porinai rok. Abo porina to nango kwbangma line no porijaknai mamang no hai phano omo rok bising khe besi porina nango hinwi ang je khwnamani abo. Hinkhe aboni bising bising bahai khe nwng rwchapmung no aswk khe rwchabwi tongma kha, aswk jora kariwi abo kisa sai khwna rwsidi. Tang hwnka hwnkhe rwchapmung khani muchungmung. Khao muchungmung tongkha hwnka hwnkhe abo jeska phano sabo lama naithugwi ma tikhlai abo mane a je mane tamnani a je manwi o hamjak hwnka hwnkhe abo manani bagwi jeska phano ma chaitok abo, jeska phano ma khabrung abo. Hwnkhe no khachikte khachikte aswk jora khachigwi ma tongkha ta. Hinkhe nini thani kwbangma borokni, mane, kwbangma borok swrwngwi mano nini thani je ang amtwi khaima bagwi ang abo khaimaliya, ang muchungmani ang khaimaliya, ang ani o porinani no ang naisigwi ang muchungmani no khaimaliya hinwi man glak ta. Khao muchungma tongkha hinkhe jeske pansi khainani ang bwkhao kwrak khe uansugwi nakha hinkhe tam khaimaya tongma kok si nono naisigwi abo saimankha. Tabuk mane nono bui inspire wngma kha ta nono nugwi haya diba. Hinkhe aswk bo wngya kho. Aswk nwng amo hai uansugo hai phano nini je nwng khoroksa tabuk bwskango doctor wngano hinkhe abo to chini Tiprasa bukung bara wng bagwi to teibo kaham ni kok no abo nwng khoroksa kuchuk beremo nukjaknai, sijaknai wng tongnai. Aboni loge loge teibo rwchapmung borok, Kokborok no twibo aswk khe twi, mane nini muchungma to tongo no saimano, aboni loge loge chini Kokborok rwchapmung rokno aswk develop phaising twlangmani thani bo nini yak tongo abo chwng saimano. Aboni bagwi to hambai ma yapharo belai khe aswk jora kisa kisa ni bising phano nwng khai tongo. Kaitorno hambai ma rwo tang hwnka hwnkhe ani bwkhao je o muchungmung, o muchungmung no thwi riyawi tabuk jora phano mane je kwthang rwi, mane ano thangcharwi tongo ta bini mane hai o muchungmung thwi thangkha hwnka hwnkhe ani samung tangmani bo thagwi thangkha mun hai diba. But o muchungmung no mane tamnani toni toni rwo, ang bagwi Kaitorno belai kheno hambai. Hwnkhe tei rwchapmung rok khaina thani kisa misa problem rok wngya diba, pori phoro rogo mane? Oh, onek somoi wngo, but manage ma khaio. Onek somoi class rok mane miss ma khaio. Miss ma khaio bolte mane tamnani jotono important do, hai phano waisa waisu khe mane muchungmung aswk bangwi thango. Ang waisa waisu abo class miss khaio. Hwnkhe waisa waisu khe bahai wngo je ang ayang rwchap rok ma rogo ang mane yang class mane tongmani bagwi ang aphuru rogo thangwi maya, amhai rok wngwi thango ta. Hoito dui dige no balancing ma khaikha ta amo hai no. Kok kwrwi amo hai khe chwng thangma kha hwnkhe no chini lama bo phuarnai hai diba. Hinkhe kok to salai phinai. Aboni loge haino hai tei tangsa khwnatok khe rwchabwi khwna rwphikidi chini lukurok naising tongkhana. Tabuk khe rwchapmano Da Kunal bai rwchapjak. Rwdi nwng ano bo nini hamjakma hwnmani. Obo swinai tei compose khainai, kono chini Da Kunal no. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Ang bo manna muchungo nini o hamjakma. Ang bo sanna lachio nini o hamjakma. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Ridi nwng ano bo nini hamjakma. Hambai. Belai khwnathok rwchapmung. Omo o rwchapmung ang age bo khwnakha. Age puila o khwnaphruno aswk khe khwnathokjakha, waisa khwnama bai, ok se pungya hai, teisa ma khwnaphikha. Aswk khe khwnathok rwchapmung, nini khorang bai hwnkhe bo teibo khwnathokha ta. Hai, hai. Nai tongnai lukurokbo chini panda naiwi nai chini bukhuk Bipasha rwchapmani rok khwnawi chajagwi de tongkha. Saimaya chajaknai kok abo to saimano, tamni hwnkhe kwbangkuk borokno chini bukhuk Bipashano chajago, hamjago, boni rwchapmung khwnathokjago. Hwnkhe haino hai chini bukhuk bai kok samani bwkhak chwng thang phiyano. Hwnkhe ang tak kisa tabukni jorani kok rok kisa salaiano. Tabuk chwng je program rok khaimani, abo o kokno khe ang joto chini oro studio je naorai phainai rokno no sungo. Hwnkhe mane jotoni bwkhani kokno sina muchungo ta. Ema ang uansukmani abo, ang uansugwi tongo je amo hai abo ang chamani kok de chaya kok de abo ang je uansukmani amo hai de norok bo de uansuk hinwi ang sungwi naimani. Chwng je phung ailai je program khailaimani, abo nwng bo musuk jora twi chajak chajakya sa? Ang abo khai kisa phano chajakya. Phung ai khailaimani. Tongthoknani bagwi bo kaisa jora tongo. Hai diba, chwng tongthoklaimano oko 12ta jora twi. Ba 12ta phano se wngya, tangwi hwnkha hwnkhe nwng jodi tongthoknani muchung kha hwnkha khe sarik je tongmani sanja jorano chwng tongthoklaimano. Tangwi chwng hor ai ai chwng tongthoklainani ba. Chwng thango thik ase ta, karon agini simi cholai phaimani. Amogwi chwng tabuk jora phano amono rwgwino chwng tabuk thanglaio. O same kheno chwng khailai tonglaio. Orchestra rogo thangwi, but ani muchungmani hwnkha hwnkha khe ang omono swlaina muchungo. Mane, but ani saichung bai tongya, jotoni no lukurokni, je audience rokni, je tabuk nai tongnai rokni, borokni bo muchungmung tongna nangnai, borokni bo chubachu tongna nangnai, oro support tongna nangnai. Tangwi hwnkha hwnkhe nukjago je jodi phung ai khaikha hwnkha hwnkhe je program khainai borokni bo kosto kaisa hwnkha khe mwktwrwi wngthung, next dino chwng je phainai je salni samung rogo bo chwng thangwi maya rok wngwi thango. Hwnkha hwnkha khe chwng kaisa je tongthoklainani bagwi chini je khaitaino chwng tangwi khaiwi tongnani ba. Hai diba, amogwi, jodi nwng sairik 11ta jorano khaidi ba 10ta jorano khaidi, hwnkha hwnkhe to chwng next dino kaham khe thuwi bo mankha, hai diba, nogo bo phirogwi thangwi mankha, hwnkhe next dino samungo bo thangwi mankha, hwnkhe je cherai rok bo school o thangwi mankha, hwnkha hwnkhe je samung tangnai rok bo thangwi haba rogo thanglai malaikha, hai diba. Hwnkhe amogwi no obono mane kisa stop khai mankha hwnkhe chao ta. Hwnkhe ang bo nini kogo kisa jora ma rwchwano. Tamni hwnkhe, ang uansugo ta amo hai bui je hino program o thangkha hwnkhe kephek manwi chalaio, kephek manwi nwnglaio. Amo hai khe chini lukurok chajakya wngo, kwbang kok lukurok no chajakya wngo program khaimani, program khainai rok chwngno dos rio. Mane borok ni jari amtwi wngkha, amtwi wngkha, haiya diba? Khe kephek manwi chanani khe tangwi nang ba? Mane muktwrwi no obo khaina bagwi no bole, chwngno naina bagwi muktwrwi no bahai khe chwng control khainai, amo bagwi kephek manwi chalaio, amo hai kok khwnao ta. Hwnkhe chini bagwi nosto wng tongma hai ma tongo, sana thangkhe kisa misa. Hwnkhe chwng abo mwthakna muchungwi si mwthakmaya wng tongo. Haiya diba? Hor 12ta chwng thunani jorao si borokno chwng muthuya khai tonani khe abo o jagani kok wngliya. Hinkhe abo hai wngma bagwino kwbang kuk chwrairokno kephek manwi no chamani nungmani ba a jaga program o thangwi chwrairok nosto wngmani samung sitra khailaimani amo hai rok nukjago hai de ba. Khe jodi dakti no program rok pai thangkha hwnkhe tongthokmani o se chwng tongthok pai yang tongo hwnkhe aboni bagwi abo hamya phaising thanani jora maya wng thango hai de ba. Hwnkhe nwng phung ai khaina hwnkhe tongthokte tongthokte selekha hwnkhe bahai khe abono selemano hamnai, amo hai khaina thangte no amo hai wngwi mano hai uansuk ta ang. Tei kaisa nwng samani daising bai saka je chwngno dus rwma hai ma tongjago, mane chwng chaya hai ma tongjago. Actually hwnkha hwnkhe abo wngkha, abo aje a borok rok je sanai, obviously nini complain sok paimani bagwi no nwng obo uansukjak kha je chini bagwi no obo hai wngkha na hinwi. But je complain khainai ang bono o kok swngna muchungo ta. Nwng hinwi le bwswk mane control khaina rwgwi mankha nini cheraino ba nini bwslano, hai diba? Hwnkha hwnkhe je cherai bujiya, a cheraino nwng jeswk phano buji rwdi bo tei bujiglak. Hai diba? Hwnkha khe buji rinani abo ma phani thani bo tongo. Hai diba? Hwnkha hwnkhe direct phaiya kuni nwng tamo wngwi tongkha, nwng direct je bono phaiya kuni je nwng majra beri rinai, abo bo wngya bwle, tamo wngkha, tamo situation wngkha, hwnkhe je aro kephek manwi rwngnai, borok actually aro kephek manwi nwngna hinwi no phaio. Naki program no enjoy da khaiman ba borok kuni dino borok enjoy se khaimya, borok phegwi se tongnai. Borok phegwi tongkha hwnkhe chwng je rwchabwi tongmani ba chwng je aswk mwsalai tongmani, tongthoklai tongmani borok saichi mang maya bo. Amo hai kephego no kwlwkjak. Amo hai nugwi bo mankha, program rogo thangkha hwnkhe kwbang kok chwrai rok borokni omor ekdom kisa kisa tam sanai tabuk 16, 17 amo hai rok chwrai rok no kephek nungwi haino beraijak ba stage bwskango phai bukhuk sitra rok, kok sitra rok sama rok nugo hwnkhe bwkha belai kheno mane ta hwnai chaya wngjago ta. Nai borokno tongthok rwna phaimani borok chini bagwi hamya de wng thangma kwlai kha hinwi ne bwkhao uansukmung phaio ta. Hwnkhe borokno kaham khainani bo muchungo, hwnkhe tongthok rina bo muchungo, hwnkhe a jagao tam khainai bujimaya wnglaio ta. Hwnkhe bomo hai lama khaikha hwnkhe chano kisa sai khna. Nini uansukmung ta abo. Obo hai to, abono je puilani step hwnkha hwnkha khe to chwng je o hor thugwi je khailaimani, hor mane hor ai, sorry, hor thugwi ya, hor ai ai je chwng program khailaimani abono stop ma khainai puila o hwnkha hwnkha khe to. Je stop khaikha hwnkha hwnkhe je nwng 10ta 12ta jora twi hwnkha hwnkha hwnkhe je okra chakra borok bo a jagao tongnai. Hwnkha hwnkhe cherai rok to okra rokni bwskango to aswk wngrakya. Hwnkha khe je kunu cherai phano chuwak arak nwngnani hwnkha hwnkhe kunu dino bini ama babani bwskango nwngrakya. Hai diba hwnkha hwnkha hwnkhe jodi 10ta 11ta jora twi jodi panda narwkjak kha hwnkha hwnkha hwnkhe a cherai bo a okra rokno kirinai. Hwnkhe obviously a samung hamya khainai ni hoite bo uansuknai. 10-12 bar uansuknai bo khai, waisini no uansuknai bo. Onek bar uansuknai. Hwnkha hwnkhe obviously bo uansukte uansukte no bo a samung khainani bagwi teisa mane somoi maya wngwi thangnai ta, time maya wngwi thangnai. Tamni hwnkhe Hwnkhe tangwi hwnkha hwnkhe bini ama baba songbo tongo, bini ama babuni mane sak baksa wngnai rokbo tongo. Hwnkha khe bongno kiriwi lachiwi phano bo khaimaya. Mane samung hamya khai wngnai. Abo kok belai nangmani kok saka. Hwnkhe aboni chwng chini je rwchabwi tongnai rok, chwng abo kwrak khe bwkha ma uansuknai, mane abono twi ma uansuk laisinai hinwi ang ma uansugo je chwng je ailai program khaimani. Abono chwng je tabuk romdi kwbangma jagani borok rok chwngno ringo ai program khaina bagwi. Khe chwng gosiya tongkha hwnkhe abo chanai hai ma tongjago ta hwnkhe. Abo ang saichung gosiya wngkha hwnkhe tei khoroksa thanai. Khe tei khoroksa thangkha hwnkhe amo haino nosto wngnai. Hwnkhe chwng jotono abono bujilai, uansuklai, kaisa step nanani nangkha hai. Abono, obo pal baksa wngya sa, o mani ang saichung, nwng saichung, abo bai kun din wngya, abo wngkha palni samung. Obo jotonino, o hasteni borokni jotonino o mane uansukmung tongna nangnai. Hwnkhe se swlaijagwi mannai chwng. Hwnkhe aboni bisingo no baksa baksa hino, chwng je ai program khaiya hwnkhe kiphilwi thanani bai khe kiphil thanai hinwi hino. Khe nini uansukmung khe tamo bo de kiphil thanani to thangmano hai ang khe uansugo. Kiphilwi thangnani kok thikno, abo mane baksa borok khe hachalni simi phaio. Ang bagwino sao je nwng jeswk hachal phano wngthung, nwng jodi mane tamhnani hachal hachalni borok phaio program nainani bagwi. Ang bagwino if jodi nwng sanjani simi narwkdi, 6tani simi nwng 9ta jora ba 10ta jora phano narwkdi, 4 ghonta. Enough time. 4 ghonta hwnkhe nwng 10tani simi to nwng aro thangwi to man ble. 10tani simi thang hwnkhe nwng jeswk phano wngthung 3 ghonta lama to kun dino masa borok to journey khaiya ble. Hwnkha hwnkhe aswk to nwng 1 ghonta phano nangano, but 10ta rogo hwnkha hwnkhe to nwng just phirogwi thangmano. Maximum hwnkha hwnkhe 11ta. Aboni aswk hwnkha hwnkhe to joto borokno phirogwi thangmano, ang kha khaio ta. Bahai wngwi tong abo to ang saiman sukya, but ang je uansukmani kokno ma samani kok ta. Mane onno jaga to joto jaga omo apply wngwi maya, phan wngwi mano ang je sai tongmani. But jeswk jotoi sai mano swk ta. Ar bo tam sanai hachalni borok phainai hinkhe to joto borokno gari baino phainai, himwi to phaiglak. Himwi to phaiya. Hinkhe thangphuru bo gari baino thangnai ta. Amo hai je gari, tam hinai program khainai rok, program no ringnai rok, borok jodi saka hinkhe chwng oswk time ni bisingo pairinai hinwi ageno information rwjak hinkhe borok kaisa ready khe phainai bwla hai ba. Hinkhe tabuk jekuno jaga phano program khaina thangkha hinkhe no parking hinwi nukgano ah jagao gilama auto, gilama wngkho hai diba? Hinkhe jodi 10ta ni bisingo pairi rwkha hinkhe borok bo, borokni bo kaisa wng thangya diba? Borok bo aro mane passenger rok nawi sotonwi mankha hinkhe abo hai ta hinkhe hor kuthuk le obviously borok bo tonglak, karon borok bo thunani chanani nango, karon next day o to borok bo samungo thangna nango. Hinkhe joto bagwi no omo subida wngkha hinkhe ta. Aswk nangmani kok sai khwnarma belai hambai. Kok to salai phinai. Aboni yagulo, tabuk rwchapmung kaisani yagulo chwng kok khwnalai phinai hai rwba, hwnkhe haino hai tei dangsa rwchapmung khwnatok khe khwnarwi rwgari. Tabuk Gumoti rwchapmungno rwchapano, je chini hasteni kaisa khoroksa, agini simino bini film rok kuchuk hasikam rok chwng nai phaijak. Bobo khoroksa ekdom pura sinijak director, chini takhuk okra Bimol Debbarmani tabuk toke kwtal phai tongo, Gumotini khachuk hinwi. Aroni rwchapmung tangsa ang nungno khwnaina muchung ano. Kisisa no khwnai mano tangsa. Kisisa, kisisa bai khe to chwng bo ai porok ya hwno. Ang kok kwrwi tongkha, main hwnkha khe ang lyrics rok muitu marwk ya buini hai hwnkha khe ang bagwi nang jesuk muitu marwk aswk no rwchabwi khwnari wano ta. Gumoti, Gumoti, ang no swba wngnai ani khachuk. Malaina phaidi, twima rukungo boya sipchajak, ang ni nono naising tongo. Gumoti, Gumoti, ang no swba wngnai ani khachuk. Malaina phaidi, twima rukungo boya sipchajak, ang ni nono naising tongo. Hambai. Belai hambai. Omo khe chini tak kwtal phainai tokeni rwchapmung. Kwtal toke phainai. Omoni lyrics swinai tei compose khainai abo bo chini takhuk okra Bimol Debbarma no. Chini takhuk okra Bimol Debbarma no to kwbang kuk borok no loba hinkhe se sini kugo hai diba. Hinkhe boni film direction rok to chwng nukha. Bono o rwchapmung bo compose khaio, belai khwnatok rwchapmung composition rok belai khwnatok kha. Hinkhe chwng kok rok to salainai, rwchapmung rok bo khwnalainai hai diba. Khe aboni bising kisa chwng lenglamani nalai phinai. Hinkhe chwng lenglamani yagulo haino hai kiphil phai phiyano. Joto nai tongdi choyawi chini khorang.